his mind's just going, he's holding my hand, he's holding my hand. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again. We are watching another episode of Hidden Agenda today. Obviously, last week I started my reactions to Hidden Agenda. So far there have been 2 episodes out and we are watching the second episode today. So if you haven't watched my reaction to the first episode of Hidden Agenda, then make sure you go back and watch that. I will put a link to it up here if you want to go back and watch that first. I am a bit dubious about it. I kind of talked about it a bit in my reaction to the first episode. I am apprehensive. I feel like maybe... Right. I don't think it's going to be a bad show. I'm just so far feeling like it's kind of repetitive. When you watch a lot of BL, specifically Thai BL, you end up kind of watching the same storyline over and over again. There are 100% exceptions to that. There are some fantastic shows that don't follow the like set formula. However, I feel like this is going to be like a same old story, different actors kind of show. Which isn't always a bad thing. Sometimes that's what you're here for. Sometimes that's what you want to watch. However, I feel like that's kind of like a hungover on a Sunday kind of watch, rather than me, you know, trying to talk you through my opinions on a show that I've watched 10 times before with different actors. So, we'll see how this goes. Obviously, I've committed to watching this series now, so... We're going to watch the whole series regardless of what my opinion ends up being, but so far we're apprehensive that it's going to be a bit meh. With that being said, let's get into the episode. Are they going on like a practice date then? He's taking them, they're like dating essentially, aren't they? สั่งเลยกูกินไม่เป็นเอายัดใส่ปากเคี้ยวแล้วก็กลืนไอ้โจ๊กไม่ตลกนะเว้ย Not sure that's how you do it, Joe, but yeah, sure. แต่มึงคุยเรื่องเราไม่จบเลยนะ ไม่จบยังไงถ้ากูได้เข้าชมรมโต้อาทีเนี่ยกูก็จะเป็นคนกลางที่ช่วยมึงกับนิตาสนิทกันและอีกอย่างสำคัญมากด้วยกูเป็นคนปากหมามากเผื่อกูได้เข้าชมรมแล้วเนี่ยกูจะได้พูดอะไรดีๆกับเขาเป็นบ้าง He seems like the sort of person that constantly says the wrong thing without meaning to. He doesn't necessarily seem that good at expressing himself. So yeah, maybe joining the debate team is a good idea. Also, it was pointed out to me, and I did pick up on it when I rewatched it. Obviously, when he agreed to kind of act as his dating coach, he said something along the lines of, I'll help you date, not I'll help you date Nita. So it's not that deceptive. I mean, it is still deceptive. He's not lying. He wants to do what he said he's trying to do. I just think that he is still taking advantage of a situation. Which, I mean, fair play. No, I don't know. Okay, no. I mean, I'm not like super against it. I'm not like this is super toxic, because compared to a lot of BLs, this is really not toxic at all. He has just seen an opportunity to get close to him and he's taken that. But he's still going in, he's still, you know, pretending to help him and just using it to his own. Like, he wouldn't be helping him if he wasn't trying to get with him. กูยังไม่ได้คุยเรื่องที่จะให้มึงอยู่ชมรมเลยอะ เอาเหรองั้นกูก็ไม่ได้ช่วยมึงแล้วดิแต่ไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าจะเสียใจนิดหน่อยงั้นเราก็เป็นแค่เพื่อนร่วมรุ่นแล้วกัน You don't want that. Well, I know he doesn't care about you necessarily yet.
แต่ถ้ามึงอยู่ชมรมโต้วาทีแล้วเนี่ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ยงั้นถ้ามึงกินอาหารที่กูสั่งได้บอกกินไม่เป็น You just keep adding conditions to it. กะเพราไก่ไข่ดาวไม่ใส่กะเพราสั่งเหมือนเดิมทุกวันเลยนะเราอะ อ๋อใช่ครับ He's gonna try something different, isn't he? He is pushing him like outside of his comfort zone constantly. Because first there was the juice that they had to like toast on, and now it's the Vietnamese food. That is a good thing. We've finally got a plus point. I mean, I'm making out like I don't like joke. Like, I'm just concerned that his character's going to be really two-dimensional. When Jung's character's in a scene, because we've kind of seen it a joke, I'm kind of giving him a little bit of the benefit of the doubt. I'm reserving somewhat judgment on him because we haven't seen that many scenes of him yet. But when he's in a scene, with any characters that aren't Dunk's character, where's his personality? When he's with Dunk's character, he's great. We actually like his character. But when he's in a scene with anyone else and Dunk's not there, where's the personality? That's what I need. That's what I need to see from Joke. Otherwise, it's going to be a no from me. มันอร่อยนะเว้ยเชื่อกูดิโอ้โหโจ๊กกูกินไม่เป็นมันจิ้มมันจะได้ไม่เหม็นเขียวเร็วอร่อยนะเว้ย So is he trying to like get him to try new things and then he'll build up to, how about you try men? Me? อันนี้ก็เวอร์ละอร่อยจะตาย ป้ามีปอเปี๊ยะสดขายไหมครับ ปอเปี๊ยะสด ครับ นี่ร้านอาหารตามสั่งนะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามีทุกอย่างที่ลูกค้าสั่งนะ อ๋อ มึง กูไปขอให้โจ๊กช่วยจีบนิตาแล้วนะว่ามันว่าไงบ้างวะ ไอ้โจ๊กมันยอมช่วยเว้ย Yeah. แต่มันขอแลกกับเข้าชมรมโต้วาทีอ่ะ มึงว่ามันแปลกๆปะวะ แปลก ว่างั้นเหมือนกัน แต่กูว่ามันคงไม่อะไรมั้งมึง มันคงอยากช่วยมึงเฉยๆอ่ะ แล้วนี่มึงบอกพี่เวฟยังอ่ะ No. แต่แบบมึงก็สบายอยู่แล้วปะวะ มึงน้องรักพี่เวฟอยู่แล้วอ่ะ สายรหัสเดียวกับกูอ่ะ เขาใจดีกับกูอ่ะ ไม่แปลก Does Wave have a thing for him? ก็กินนิ่ม No, I don't think so. กินข้าวหิวแล้ว เอาเป็นว่าไหม โหพี่เวฟทำไมให้โจ๊กเข้ามาชมรมไม่ได้อ่ะ มันเลยช่วงที่จะเปิดรับสมาชิกใหม่เขาชมรมแล้ว แล้วงานที่ว่ามึงทำอะโซ ครับ ที่ประชุมวันที่แล้วอะเรื่องทำวิดีอาร์ Why is Wave so against it? I feel like there's something more to it than just the registration period being over. ครับ โซ่เมลไปให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวในงานนี้นะครับ โซ่จะรับบทเป็น MC เองครับ แล้วก็พี่เวฟกับนิตาจะเป็นคนแนะนำชมรมนะครับ พี่ว่าเดี๋ยวให้โปรเป็น MC ดีกว่า แล้วก็โซ่มาถ่ายกับพี่กับนิตา จะได้แนะนำเรื่องส่วนอื่นๆด้วย Does Wave have a thing for Zoe? Because when I said it earlier, I was like, no, that's crazy. Like, I'm just reading into things. Because there was only like that, a tiny hint. Does Wave have a thing for Zoe? Because I'm getting hints now. I'm getting more than a tiny hint now. But maybe I am still reading into things too much. I do have a tendency to do that. But that would explain why he doesn't want Joke to join. Although, Joke's not obvious about... Joke's pretty obvious about his crush. I think maybe just Zoe and his friends are a bit oblivious about it. If you actually paid attention, Joke is constantly sending longing looks at Zoe. So maybe Wave knows that, and that's why he doesn't want Joke to join the club. And that's why he wants Zoe to be with him
Anita in front of the camera. But then surely you'd have a problem with Nita. Because I think it's pretty obvious that Zoe likes Nita. I don't know. I don't know. คือว่าเมื่อกี้นิตาได้ยินพี่เวฟกับโซ่เรื่องที่โจ๊กอยากจะสมัครเข้าชมรมเราอะค่ะขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่นิตาเองก็เป็นคนที่เข้ามากลางคันเหมือนกันจริงๆถ้ามีคนมาสมัครก็น่าจะได้ไม่ใช่หรอคะอีกอย่างตอนนี้ชมรมเราก็ขาดคนอยู่ด้วยทุกคนคิดว่าไงบ้างเดี๋ยวนะโจ๊กปกครองเหรอ He's incredibly popular, isn't ไม่ he? จะว่าไปเราเปิดรับสมัครคนเพิ่มอีกรอบก็ดีนะพี่โจ๊กเขาเคยพูดโต้วาทีด้วยเหรอเขาปกติผมก็ไม่เคยเห็นเขาพูดกับใครเลยนะ Yeah, he is a bit of like the strong and silent type. การที่จะรับคนเข้าชมรมเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถ Audition? ทุกคนที่เข้าชมรมเราต้องผ่านการทดสอบตามกฎ And then Zoe's gonna train นั่นแส him. ดงว่าโจ๊กเข้ามาทดสอบเพื่อเข้าชมรมได้ใช่ไหมครับ So they're starting off their teaching with Zoe teaching Joke something. Okay. He's part of the second couple, isn't he? ถ้ามึง Pop. อยากได้เลคเจอร์จากวิชาไหนอ่ะบอกกูได้ตลอดนะ I'm pretty sure he is. พี่โซ่แล้วพี่โซ่ไปสนิทกับ Yeah, Zoe, when did you become friends? ก็ Was it after you punched him? เพิ่งรู้จักเองเหรอพี่ ทำเยอะซะด้วย เพราะว่าไอ้โจ๊กมันอยากเข้าชมรมโต้วาทีไงก็เลยไปถามมาให้ทำไมวะ พี่รหัสผม Suspicious นี่ที่หนึ่งจริงๆเลยแน่นอน Oh. ได้เลย So Zoe's Pock's peer mentor. Okay, okay. เดี๋ยวมึงกลับเลยก็ได้เจอกันเว้ย What is he doing? Is Joke gonna scare him? Or are they both sneaking in? มึงพากูมานี่ทำไมเนี่ยมึงอยากเข้าชมรมไม่เหรอแต่ตอนนี้มึงยังเข้าไม่ได้เว้ยแล้วถ้าผลการโหวตของสมาชิกเนี่ยผ่านมึงก็จะเข้าได้ So how are you gonna make it so that it gets a ไม่ vote? ไหวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดิจะเข้าไม่เข้า โต้ไงวะ มันเหมือนโต้ปิงปองวะ ควรตีนแล้วอยากเล่นปิงปอง Not quite. ไม่มีแต่ตอนเนี้ยมาติวกับกูก่อนไปนั่งก่อนไป เดี๋ยว เฮ้ยตื่น Yeah, I mean, you Oh, wanted sorry, everyone. this. คณะกรรมการและฝ่ายค้านคือ ตอนมึงพูดอะพยายามมองตรงๆไว้ดิกวาดสายตาไปกว้างๆไว้ไม่ใช่มองแต่กู I think that's pretty hard for Joe. รีแลกซ์มากกว่านี้ Like, I do not know how people haven't realised that he's got feelings for Zoe because he is constantly looking at him. In one way or another, Zoe has Joke's attention all the time. พูดประโยคนี้ตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ก็มึงพูดไม่ได้ไงยังนับคำไม่ถูกเลย You're the one that wanted to join debate ห้ามอ้า club. ปากกว้างๆตอนพูดเว้ยมันช่วยมึงได้นะ นี่มึงตั้งใจซ้อมกูเกินไปปะวะนี่กับส่งกูชิงแชมป์เลย กูตกลงไปแล้วอะ Yep, he gets ต้อง you ตั้งใจช่วย in. มึงดิ You get him Nita. But technically, I mean, you'd think Zoe being so good at debating, he would have noticed that technically Joke hasn't agreed to get him Nita. He was very vague on purpose. มึงเข้าชมรมนี้ได้ไงวะชอบโต้วาทีเหรอ จริงๆจะว่างั้นก็ได้นะเฮ้ยแต่กูมีบางอย่างอยากให้มึงดูตามกูมา He looks at him like, I don't understand how Zoe's not noticing how Joke's looking at him. Because he looks at him like he's got a huge crush on him. อย่าจับสวยปะสักวันหนึ่งอะรางวัลนี้ต้องเป็นของกู
I think Joke definitely thinks something's beautiful. Yeah. Oh. See, when Joke's around Zoe, like when they're in scenes together, I actually do like Joke. He's like the sweetest person because he's so hopelessly in love with Zoe. But when he's on his own, no. Because this is Joke's dream, isn't it? Which is the fucking cutest. A kiss. Are they going to show their first kiss? No, they're not. He's going to get snapped out of his dream. I'd prefer their first kiss not to be in a dream. I mean, I'll take it. But, I'll take it. That's the fucking cutest though. Like, obviously I've been like, he's manipulating the situation. If he actually was in love with him, he'd be like, yes, I just want you to be happy. Right. Sometimes people aren't as selfless as that, and that doesn't necessarily mean that they're a bad person. And I am being too hard on him. That was so sweet that he was like, his dream sequence was Zoe getting the thing that he has just told him he dreams of. Like, that's freaking adorable. Obviously, at the end, Joke was about to get his thing that he's been dreaming of, which is Zoe's kiss. But that was cute. Oh, they love a heartbeating scene. Oh. Zoe felt something there. You can't tell me that Zoe didn't feel something right then. He felt something for Joke. 100%. This is the start of it for him. Of course you noticed that. ก็ชอบนะ แต่จริงๆเนี่ยกินอะไรก็ได้ขอให้ไม่เปรี้ยวพอก็ไม่ต่างมึงปะที่กินน้ำกระเจี๊ยบเป็นชีวิตจิตใจ I love how they know these like little details about each other. งั้นถ้ามึงไม่ลองเนี่ยกูจะป้อนนะ เอ้ยอะไรเร็วเร็วกินเองดิของก่อนจะป้อนแล้วนะตอนแรกมันก็น่ากินแหละมึงยัดเยียดจนกูไม่อยากกินแล้วอะ Oh. Yeah, Zoe's not gonna make it that easy on you. เป็นไงอร่อยใช่ปะ ก็ได้อยู่นะ อร่อยดิ ถ้าได้อะมึงเดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไปซ้อมต่ออีกหน่อยดิมึงกูเป็นคนนะกูก็เหนื่อยเป็น มึงก็แค่พูดไหมกูไม่ได้ให้มึงไปแบกหามสักหน่อยเอาเป็นว่ากูขอโทษแล้วกันกูขอโทษที่กดดันมึงหนักไปหน่อยวะไม่ต้องขอโทษเข้าใจก็พอ เข้าใจอยู่แล้วแต่พรุ่งนี้ซ้อมต่อนะ I think that they might actually be really good influences on each other. I think that Joke is kind of pushing Zoe out of his comfort zone in a number of different ways. And like there where he was like, you need to learn balance. Like I think it'll push
Zoe to like do different things, and that it seems as though maybe he is a bit like he works himself quite hard, and Joke might get him to like let up a bit on that and have a bit more fun, try some new things, get out of his like safe zone of like, I always have this, like he always has the same order for lunch, he always has this tea. I think it would be good for Zoe to try some new things, and I think the Joke is the person that's going to make him do that. ขอบคุณที่มาส่งนะมึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเย็น พรุ่งนี้หัวค่ำเนี่ยไปร้องเพลงที่ร้านพี่ตินเวลาอื่นได้ปะเดี๋ยวกูอ่ะไปหามึงที่ร้านพี่ติน Yeah, he's not letting you out of it. มาทำไม ที่ร้านมันซ้อมไม่ได้เขาจ้างกูไปร้องเพลง เดี๋ยวก็รู้ เจอกันเว้ย R A E I O U สวัสดีครับ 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 นายจิรนายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเพลงพ่อ1 2 3 4 5 Right, so is this his friend? สวัสดีครับ สวัสดีครับ Because isn't he the guy that's going to get with Pop in the second couple? สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทำไรอ่ะ Nothing? อ๋อ รู้ละ ได้ข่าวว่ามีคนอยากเข้าชมรมโต้วาที กำลังซ้อมอยู่นะครับ แล้วมึงไปรู้ได้ไงเนี่ย คนเรามันก็ต้องมีสายสืบบ้างอะเฮีย ได้เลยได้ปะ สวัสดีครับ ว่าไงโจ๊ก น้องรหัสสุดที่รัก ดีวันนี้ผมมีนัดครับ Mm-hmm. Yes. ใช่ไก่นั่นปะ Yeah. พี่ตึงรู้ได้ไงครับ จะไม่รู้ได้ไง ก็มันมานั่งแล้วก็บอกว่ารอมึงอยู่นาน2 นานแล้ว แล้วดูน้ำที่มันสั่งดิ น้ำอัดลม ไอ้ห่านี่มันร้านเหล้านะเว้ยมึง Oh, so cute. มันใช่น้องรหัสไอเวฟ Yeah. This guy and Wave look so similar. And I feel like, well, I know I've seen one of them in something else. Definitely. It's Wave, isn't it? That was in Tonhon Latte. I don't know. I need to know this. Give me 2 seconds. Oh my god! It's P Dim from Together. It's P Dim from Together. Okay. Yeah. Is it just me that thinks they look super similar? To be fair, though, I think it's just in this. But what's happened between him and Wave then? พี่ก็จัดการงานก่อน Because I feel like he doesn't know Zoe, so I feel like he's judging him off เดี๋ยวละเมื่อกี้นี้ Wave. มึงมีเรื่องอะไร ทำไมถึงนัดมานี่ มาซ้อมกัน ไม่ได้เคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูมาเนี่ยเพื่อมาร้องเพลง กูไม่ได้ให้มึงทำตอนนี้ ตอนมึงขึ้นไปบนเวทีอ่ะ ไหนมึงลองพูดเข้าเพลงให้กูกับลูกค้าฟังดิ Good point. พูด Practice the skills that he's taught you. เอาเหรอ มึงทำได้เว้ย มึงลองถ่ายทอดความรู้สึกจริงๆของมึงออกมาดิมึงเชื่อกูเว้ย ทำได้อยู่แล้ว Oh, he trusts อย่าง you. เว้ย ที่นี่ก็เป็นที่ที่มึงคุ้นเคยอ่ะ Oh my god! He's so cute when they're together. The fact that like Zoe's constantly like, oh my god, he's holding my hand. He's holding my hand. Like you can see that written all over his face. His mind's just going, he's holding my hand. He's holding my hand. ทำได้อยู่แล้วเว้ยโจ Oh. เอาเลย สู้ๆเว้ย ปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ
แต่วันนี้มีคนขอให้ผมพูด ตอนนี้คงไม่มีใครรู้ว่าหัวใจผมเต้นแรงแค่ไหน ผมคิดว่าตอนนี้ผมมีอาการเหมือนแอบชอบใครสักคน แล้วก็จะพูดมันออกไปนะครับ จริงๆแล้วเรื่องพูดเนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้องเนี่ย ผมก็ได้อยู่นะ Okay. Maybe I'm wrong about him. I mean, he's still technically in a scene with Zoe. So I still need to see a bit more of Joke when he's in scenes with other people. But that was fucking adorable. Okay, that's really cute. That was... Yeah. That's a scene where I could be like, okay, I'm falling in love with you. But, I mean... Let's draw it back. We've not gone from 0 to 100 just yet. I mean, that does happen quite often with me, but we're not there. I mean, I don't think he's following your sweeping the audience advice. I think his eyes are pretty solidly on Zoe. But who can blame him? Especially when he's singing this, like, love song about being in love with someone and just asking them to accept his love. It's no wonder he's just looking at Zoe. เมื่อกี้มึงพูดดีอยู่นะบนเวทีอ่ะนี่มึงชมกูอ่ะเปล่า Yes, she did. มันก็แค่พอไหวอ่ะให้กูไปส่งปะ โนจ้ะกูเห็นมึงกินเหล้า กินไม่ถึงครึ่งแก้วเลยกูรู้ตัวนะว่ากูต้องขับรถอ่ะ คนเมาพูดแบบนี้กันหมดอะเดี๋ยวกูอะส่งมึงเอง ทำไม This is so cute. ใช่ Oh. ถ้าเกิดอะไร Oh my god, he's so soft for ช่วย him. กูเรื่องนี้ตา You are youth. Okay, great. เออ Yeah. You're constantly bringing up Joke. Nita. เป็นไรเนี่ย Yeah, of course he is. ใครงอนมึง บอกกูด้วย He's cute when he's sulking. ทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูเปลี่ยนใจละอันนี้ He's gonna put it on you himself. อันนี้ joongdunk love having a putting each other's helmet on moment. This is the second time that they've had a moment like this. I mean, it's a good moment, to be fair. Huh? เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้บนเวทีอะตั้งใจแกล้งกูเหรอ No, ไม่นะ he was being heartfelt. แล้วมึงจะพูดเรื่องแอบชอบทำไมวะ กูแค่ He does have a crush on แค่ you. รู้สึกเหมือนมึงอะ รู้สึกเหมือนกูมึงมีความรักเหรอ Yes. ฮะ มึงชอบใครวะ บอกกูดิ ชอบใคร Is he gonna tell him? ชอบใครวะ I feel like he's the sort of person that would be like, oh, it's ไม่บ you. อกใครอะสัญญาเลย จะไม่บอกใคร He can't tell him. He can't tell him. That kind of defeats the point of the show. Yeah. ขนาดของกูยังบอกมึงเลย ก็มึงบอกกูเองกูไม่ได้ถามมึงนี่ True. True. Well, no, actually, technically that's not true. Technically, Joke overheard Zoe telling someone else.
because Joke doesn't really talk about his feelings to anyone, Zoe is not going to have that opportunity to overhear him telling people that he has a crush on him. กลับบ้านได้ยังพูดมากอยู่ได้ปวดหัวไปคุยดีๆไม่ต้องนั่งรถกูเนาะเจ็บมือเลยแป๊บหนึ่งบิดก่อนเนี่ยกูบิดอยู่เนี่ยกุญแจบิดก่อนอ๋อคนละบิดเฮ้ยว่าไงนะฮะพวกมันแรงกูไม่ได้ยินอ๋อกูมีความสุขมากนะที่มีมึงอยู่เนี่ยเอาอีกทีดิเปล่าขับรถดีๆโอเคเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เก่งมาก He's gonna be late, isn't he? Like, they wouldn't have had that whole conversation of like, make sure you're not late, we won't tolerate tardiness if... Yeah, Joke's late. Run down surely the stairs.ผมมาทันไหมครับ I mean, he was cutting it a bit fine. Like, surely, if you knew your class finished 10 minutes before your test for debate club, you'd be like, oh, well, I might not be finished with my class. Like, surely you'd plan it a bit better. I mean, I know that they're just adding drama in for the show, but I'm here like, come on, where's your time management here? Why haven't you planned this? Why didn't you think? Maybe I should say that I can't make that time. Can we push it a bit? Because what if the class ends late? What if it takes me too long to get there? Like, it doesn't leave him a lot of time. And clearly... คิดจะทำอะไรของแกถึงเข้าชมรมนี้อะฉันไม่เห็นเข้าใจเลย นะเดี๋ยวเรา That reason is sat right next to Joke. พี่เว็บจะให้ผมดีเบตกับใครครับ ดีเบตกับ Zoe. โซในหัวข้อการสารสัมพันธ์แบบวาระซ้อนเลยคือสิ่งที่ถูกหรือผิด โดยส่วนตัวผมมองว่าผิดครับ ผมคิดว่าการสานสัมพันธ์ทุกรูปแบบเนี่ยไม่ควรมีการซ่อนเร้นหรือว่าปกปิด เพราะคนคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีการหวังดีประสงค์ร้ายก็ได้นะ Right, this was my issue with the start of their relationship, was the hidden motive behind why Joke is trying to get close to him. I don't know what my opinion is on it, because I don't think it's inherently a bad thing, and I think that if he'd have gone about it in a different way rather than kind of taking advantage of a situation, then I'd have been fine with it. But technically he didn't lie to him. Obviously, if you've got a crush on someone, then it is hard to be like, oh, before we form any sort of relationship, platonic or otherwise, I just need you to know that I have a massive crush on you. Like, you're not going to do that. So, there's nothing wrong with becoming friends with someone and hiding the fact that you've got a crush on them. What they're doing is slightly different to becoming friends with someone. They're almost entering into an agreement, like it's almost transactional.
and Zoe doesn't necessarily know all the terms of this transaction just yet. ขอค้านครับ การที่เราจะสานสัมพันธ์กับใครสักคนไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเผยอะไรทุกอย่างกับคนที่เราจะสานสัมพันธ์ด้วยครับ ทำไมอะครับ ไม่คิดว่าถ้าเกิดเขารู้ทีหลังเนี่ยจะเสียความรู้สึกยิ่งกว่า ผู้พูดเขาสบายใจที่จะพูดหรือเปล่า ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ I agree. แต่ถ้าปกปิด เราเข้าเพราะมีจุดประสงค์อะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าจุดประสงค์คืออะไรยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะสนิทกับเพื่อนผมคนหนึ่งแต่ผมชอบกินผักผมจำเป็นต้องบอกตั้งแต่แรกไหมครับว่าผมไม่ชอบกินผักมันก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นในการที่จะพูดยกตัวอย่างนะครับ ผมชอบตดมาก เพราะผมท้องอืดบ่อยเรื่องแบบนี้ผมต้องพูดไหมครับ แต่นั่นก็แทบจะไม่นับว่าเป็นวาระที่ซ่อนเร้นนะครับ True. สำหรับผมแล้วเนี่ยวาระที่ซ่อนเร้นมันคือความลับมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพูดกับใครได้ไม่ใช่หรอครับหรือว่าเราจะไม่นับการตดกับการกินผักล่ะครับ Ooh. คือ He out-debated Zoe. สำหรับการดีเบตในวันนี้เนี่ย ผมจะให้ทุกคนโหวตว่าจะให้โจ๊กหรือโซ่ชนะ โซ่ล่ะ Fuck. That's a tie, right? So is Wave gonna have the deciding vote on this? แล้วแบบนี้ผมจะได้เข้าชมรมไหมครับ การที่ได้คะแนนโหวตเกินครึ่งก็สามารถเข้าชมรมได้ครับ But there must be a mistranslation because a tie isn't more than half the votes. That must be a translation thing, or else that doesn't make sense. If that's the rule, if the rule is more than half the votes, then he wouldn't get in. I'm happy for him though. Oh. กูว่ามันเก่งเลยนะเว้ย กูพูดอย่างที่คิดอย่างที่มึงบอกไง ดีมากเพื่อน เพื่อน Yeah, he doesn't want to be your buddy. เพื่อน มึงเป็นเพื่อนที่กูติวจนมึงเข้าชมรมได้นะเว้ย แต่มึงอะอย่าลืมเรื่องที่กูขอให้มึงช่วยด้วยนะ He's not forgotten. อะไรวะ โจ๊ก กวนตีนกูปะเนี่ย เฮ้ย Again. ไม่เคยคิดเลยวันนี้ได้เจอกับเธอที่ทำให้ใจต้องหวั่นไหว I'm kind of hoping that Zoe forgets at some point. มึงเจ็บตรงไหนเปล่า More than. เมื่อกี้มึงล้มเป็นละครเลยนะ ก่อนเดินอ่ะ ไม่ดูเลยมั้ง เฮ้ย มึงทำอะไรวะทำนี่ This is adorable. ก็ผูกเชือกรองเท้าให้มึงไง ขอบคุณนะมึง He's very intense. เรื่องซุ่มซ่ามเนี่ยที่หนึ่งไม่เปลี่ยนเลยนะ Something's happened between แล้ว you มึงจะช่วยกู two. ใช่ไหม Right. I think something's happened between them earlier than เรื่อง this. กีตาร์นะ อย่าบอกว่ามึงลืมไปแล้วอะว่ามึงอะต้องช่วยไปจีบนิตานะเว้ย Technically, that's not what he promised, but yeah, sure. กูก็เริ่มสอนมึงแล้วนะ He
ช่วยกูตอนไหนวะ Has he said something to Nita? I don't know. I'm getting the feeling that they've had more interactions prior. Like, obviously we know that they've known each other for, is it a year, did they say? Because there was the whole thing about when Zoe replaced Joke in the Freshie contest. But I'm getting the feeling that there's a lot more to that than we've seen so far. So I'm hoping that there's a bit... I'm hoping that we find out a bit more about that. I'm hoping there's a few flashbacks coming up. And that something has happened. We get some more explanation on Joke's feelings for Zoe. Because clearly they run pretty deep. The way that he looks at him... He is so weak for him, and I am so here for that. Yeah, when they're together, they're actually really cute. I mean, like, I never doubted that. There's never been a doubt in my mind that they wouldn't be really cute when they're together. I was just a bit concerned about Joke on his own. I'm warming to him, though. I am warming to him. Also, I feel like Zoe's going to be forgetting about Nita fairly quickly. I mean... Like, obviously we've just had that scene of them in the debate club, and Zoe didn't look at Nita once. Like, his full attention was on Joke. And I don't believe that Zoe necessarily has feelings for Joke yet, or if he does, he's definitely not aware of them. But Joke has his attention. Like, that's undeniable at this point. Joke definitely holds Zoe's attention. And that says quite a bit, especially when Zoe's supposed crush is in the room. So that's interesting. I am intrigued to see where it goes. They are falling into the trap of, like, we've seen it before sort of thing. Like, the constant falling over, the scenes with them, like, putting the helmets on each other, which they're really cute scenes. And, like, I'm a sucker for a cute moment, but it's getting a bit like, we've seen it before. We've seen that exact same scene shot in, like, pretty much that exact same way, like, 10 times before. You know what I mean? So I am kind of a bit like... It is very cute. It's just not doing anything different, really, at the moment. But... Maybe that will change. I will be uploading my reactions to Hidden Agenda on Fridays, so if you want to catch my reactions to this series, then make sure to subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it, and I will see you next time.